басым келді айап елу сегіз. Біз қайық бұл дүние-ау түпсіз теңіз. Келеміз күш қайраттау оған арнап, япырмау мынау жалған біздеміз. Өте жақсы алды. Бұл пәни ұзақ болса яу жүз жыл болар. Байқасам тоқтау жоғай бұл бір сонар. Сонаршы кешке дейін түлкі қуған, күн бата шаршаған соң ол шіркін дірілдеп жерге қонар. Кетпеңдер өне бояу дүние қуап, қарапыл қарындастан болар жуық. Соң намал мүліктің түсе берсең, қалады оу қайрат шеңіп жүрек суы.